Аунитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамчи» аҳҭнықалақь афымцеихшарҭа усбарҭа аусзуҩцәеи ааԥсарада аус руеит ауааԥсыра афымца лашара рыгымхарц азы. Ақалақь мацара акәым, Аԥсны зегьы афымца лашарада уаҳа даҽа хархәарак, ԥхарра иаҵанакуа, даҽа уск иаҵанакуагьы ыҟам. Убри аҟынтә, есыҽны алашара ақәыӷәӷәарақәа иацымлозар, акгьы агхом. Уи иаҷыдан хәыҷык уажәы ахьҭақәа иаалаз, иҵегь иаҳа-иаҳа ақәыӷәӷәара ахьазҳауа иаҿырԥшны иуҳәозар, хәыҷык аиԥҟьарақәа ҳамоуп. Нас амотокабель цәаҳәақәа ҳәа иҟоу, иара аподстанциақәа, насгьы атрансформаторқәа лассы-лассы иԥхасҭахоит. Ҭенгиз Блабба убасгьы иҳәеит, афымцеихшарҭа анбжьыслак, «Амшын Еиқәа» афымцамч ахаҭарнакцәеи дареи еицхырааны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥырго. Амшын Еиқәа афымцамч рыцхраарала, ҳара ҳамч ала, ақалақь ахадара рымчала, Анцәа ҳаибгон, макьана ҳааиуеит, ҳазегь ҳамчқәа неибыҭан, уи зынӡагьы ҳаиқәышәшәо ҳауп ҳәа сҳәар мцуп, аха иара ус аус здаҳуло ҳамаҭәахәи рыла уаҿыԥшуазар, хәыҷык ҳауаажәлар ҳаҭарымҵааит, аиԥҟьарақәа иҟоу, аха уаҳа ԥсыхәа амам. Ҳазҿугьы ҳаҟәыҵыр, иҵегьы ҳусқәа хәыҷык иаҳа иуадаҩхар ауеит. Еилкаауп аӡынра аамҭазы афымца лашара еиҷаҳарала ахархәара шазутәу. Агаз ҳәа иҳамам, даҽакы азеиԥштә ԥхаррақәа ҳамам. Уажәы ажәлар рахь схы нарханы хаҭала исҳәар исҭаху, ианаҭахугьы, ианаҭахымгьы ари адәахьтәи алашарақәа ирку, иашҭа, аҩныҵҟоума, акәыршан аанда ирку, уахгьы-ҽынгьы иарку, иара усгьы имаҷуп ҳалашара, иара арцәара хәыҷык изцәыуадаҩқәоу ауп. Урҭ хәыҷык, нас, иара ҽынлагьы аусура ианцо иаҭахым рыԥхага амаҭәахәқәа аҿыхны, ма хәыҷык ианнеиуа аҿаркуагьы иҟазар, иаҳа еиҿкаахар ҟалап, хәыҷык иаҳа ҳџьабаагьы агхоит, даргьы рфымца лашара иаҳа иԥымҟьарада ироуртә ҳалшоит иаҳа аҵара. Заҟа еиҷаҳарала афымцамч ҳхы иаҳархәо иахьыԥшхоит ҳаҩнаҭақәа лашарала реиқәыршәарагьы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.